Tatou tapuai i le Atua. O le Alii, o le Alii, o le Atua alofa mutimutivale ma le alofa fua. E telegese lona toasa, ae tele le alofa ma le faamaoni. O le tausi le alofa e oo atu i le afe o tupulaga, o le faamagalo foi i le amioletonu ma le solitulafono ma le agasala, ae le faasaoina lava e ia o e agasala. O le tatalo mo le Agaga Paia. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Tolutasi Paia e, lo matou Tama e faavavau, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, ua alafai mai Samoa i lenei taeao ma le loto faafetai. Ua matou o mai i ou luma e ala i le tapuaiga a fai nei, se i o matou sulaina pea lou alofa ma lou agalelei ua tele naua lea mo i matou. Ae paga lea le Atua e, matou te lagona pea le mativa faaleagaga ma le le atoatoa i ou luma. O lea matou te valaau atu ai se i e afio mai e ala i lou Agaga Paia e tau toaluaina ai la matou faatauvaa, ina ia matou faia ai lenei tapuaiga i le moni ma le faamaoni e tatau ai, ma ia iu atu ai mea uma i le faasilisiliina o lou lava viiga. Ua matou tatalo e ala ia Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi filifilia mai le Feagaiga Tuai, Tusi o Numera i lona mataupu e 35, tatou faitau felafolafoai mai le fuaiupu e 6 seia faagata mai i le fuaiupu e 15. Numera e 35, tatou faitau felafolafoai mai le fuaiupu e 6 seia faagata mai le fuaiupu e 15. Faafofoga maia o Afioga Paia o lo tatou Atua. O aai foi tou te tuuina atu i sa Levi ia i ai aai e ono e fai ma sulufaiga, tou te tuuina atu ai e sola i ai le na te fasioti se tasi, tou te faaopoopoina foi i ai o aai e 42. O aai foi tou te tuuina atu mai aai o le fanauga a Isaraelu, o e ua i ai aai e tele tou te vaea mai ia tele, a o e ua itiiti o latou aai tou te vaea mai ia itiiti. E taitoatasi ma avatu ni ona aai i sa Levi, ia faatatau ma lona tofi ua maua. Ia e fai atu i le fanauga a Isaraelu, ia faapea atu ia te i latou, pe a outou sopoia atu Ioritana i le nuu o Kanana, e fai foi ia aai ma sulufaiga ia te outou ai le na te tauimasui, ina ne i oti le fasioti tagata, seia tu mai o ia i luma o le faapotopotoga e faamasinoina ai. Tou te tuuina atu aai e tolu i lenei itu o le Ioritana, Tou te tuuina atu foi o aai e tolu i le nuu o Kanana, e fai lava ma aai o sulufaiga. Ia faamanuia mai le Atua e ala i lo tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, ma ia tumau atu pea ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le matua o le lauga mai le tusi sa faitauina mai le Feagaiga Tuai, numera e 35, ae ua ou faaaoga le fuaiupu e 12 e fai ma matua faafofoga ou te toe faitauina. E fai foi ia aai ma sulufaiga ia te outou ai le na te tauimasui ina ne i oti le fasioti tagata, seia tu mai o ia i luma o le faapotopotoga e faamasinoina ai. O le manatu autu o le lauga i lenei taeao, faaiuga tonu po o le tauimasui? Faaiuga tonu po o le tauimasui? A oo ina fefulisai se mataupu tuga, ua oo ai ina feteenai finagalo ma ua le manino le faaiuga. E i ai le upu e masani ona faaaoga e afua mai le faiva o le tai, fai mai, vaai i le lauamanu toe tepa i le faamuli o atu. Fai mai e taua le silasila i vala uma o le mataupu. Sue le ata atoa, nai lo le apo o se taofi se tasi. E atagia ai le natura faaeteete o le tagata Samoa, e seutagai, e seuvaai, e lilia, e popoe, e leai se faaiuga e faia faanatinati, ae faalagolago i le tofa e moe, e liuliu ma fetuutuunai. O le maualuga lena o le silasila i le va nonofo ai, aemaise le naunau ina ia gasologa lelei tiute ma faamoemoega. E pei e faapea se agaga o lo o molimoli mai i le tatou manatu autu i lenei taeao, faaiuga tonu po o le tauimasui? O le tusi sa faitauina mai le Feagaiga Tuai, numera e 35, fuaiupu e 6 e oo i le 15, lea ua sauni Isaraelu o le a sopoia le nuu o Kanana. Ua amata ona faataoto e le Atua vaevaega o le eleele e pei ona Ia finagalo ai, ia tofu le ituaiga ma le tofi o fanua, faatasi ai ma ona aai e pule ai. Ae i ai le aiaiga faapitoa, fetalai le Atua, faailoga ni aai faapitoa se ono, e tau o aai o sulufaiga. O le faamoemoe o aai nei, ina ia sulu atu i ai se tagata ua na ia fasiotia se isi tagata. A o tuutuuga lenei o le Tulafono, o se ata faataitai afai e oti Amasia ua fasi e Eliapo se i tulou, e i ai le aia a Faresa, le uso o Amasia, e alu ai e faaoo le oti ia Eliapo. E tau faapitoa la Faresa, o le na te tauia ma sui le toto, pe faapuupuu, o le na te tauimasui. E fetaui pe afai na fuafua e Eliapo le fasiga o Amasia i luga o le ita, ae faafefea pe afai e le se mea na fuafua e Eliapo, o se paivalea po o se taga ua mao? Afai la e oti Eliapo, ua oti i se auala e le tonu. O le ala lea na finagalo ai le Atua e fai aai nei, e maua ai le avanoa mo tagata e pei o Eliapo e aumau ai. Ma o i ina la e iloilo faalelei ai e Sa Levi le mataupu a Eliapo ma fai ai le faaiuga. Afai e autasi Sa Levi o le sala e le i faamoemoeina, ona sefe lea o Eliapo, ua mafai ona ia toe tuua le aai ma faavae se amataga fou e aunoa ma le popole. Ae afai ae maua atu o le mea a Eliapo na fai, ona tuuina atu lea o ia i lima o Faresa ina ia tauia ai le sala. E lua le lesona taua na aoaoina ai Isaraelu mai lenei Tulafono e uiga i le Atua. Muamua, o le Atua e tauimasui, lea ua fai ai Faresa ma ata faatusa ina ia faapupula ai ia Isaraelu, le natura lea o le Atua. E leai se agasala na te le tauia e tusa ma lona amiotonu. A o le isi aoaoga, e o lua le amiotonu o le Atua ma lona alofa mutimutivale. O le natura faavalalua lea sa moomia ia Isaraelu ona malamalama ai ma savavali ai. I le tasi itu, aua ne i alo mata mai se mea sese, a ia saili i le amiotonu. A o le isi foi itu, ia aua le tulia faaaio taaloga, pe faanatinati le tautuua'i ma faamasino ma faasala. E moomia le silasila totoa i vala ma itu uma o se mataupu ina ua i le fua tautau le ola o se ua tausalaina, aemaise foi pe afai e le i faamaonia se sala, e le i maua se ata atoa o le mataupu. Fai mai le fesili lea ua fai ma o tatou manatu autu, faaiuga tonu po o le tauimasui? Atonu ina ua mautala Faresa i le mea ua tupu ia Amasia, e le i toe faatali a ua alu loa e sue le tagata na fasiotia lona uso. Ona tau atu lea o lana sailiga i le aai o sulufaiga o lo o nofo vaavaaia ai le tagata e igoa ia Eliapo, maua o ia lea na fasia Amasia. Ona fai atu lea o Faresa i le sa Levi lea sa leo i le faitotoa o le aai, tatala, se i ou alu atu i totonu ia Eliapo. Ae faapea le fesili a le sa Levi, uso, silasila po o le a lena o le a e sauni e fai, po o se faaiuga tonu, po o le tauimasui? Samoa e ma lau faafofogaaga i lenei taeao, e le na o Faresa e faatatau i ai lenei fesili, lea ua fai ma o tatou manatu autu. O le tasi lea o faamailei o le soifuaga o le vave sasao o le ita faauliulito e le toe mafai ona matineia pe a oo ina agaleagaina se tasi o tatou, aemaise o aiga, uo ma e pele. Aemaise i lenei vaitau i le tele o talitonuga sui fefiloi, taofiga ma faatinoga feteenai e tupu ai le le femalamalamaai. O le tekonolosi ma le upega tafailagi ua faaaogasese, ua faaaoga faameatau e fanafanau ai i lafoga masoa, o tala tutuafi ma le le faavaea. Tele o taimi ua manumalo le tusitusilima ae le se i nofo ma talatalanoa ma saili ma iloilo, soalaupule ma fetuutuunai, a ua faasoasoagata lava le onosai, ua asa ai le faaiuga ma maumau ai va fesootai ua soloia. E taua ma moomia le naunau i le amiotonu. E taua le finau ina ia fai le faaiuga e sao ma lelei. A o le faamanatu o lenei taeao, ina ne i faapogisaina le faautaga ona o le ita, ona liua lea o le naunau i le amiotonu e avea ma tauimasui. Le Atua lea sa fetalai manino, o ia te au le tauimasui. E le o so tatou tofiga le taui atu, a o le tuu atu i le Atua ma Lana pule faitalia, o Ia o lo o i ai le faamasinoga tonu na te saunia le mea e lelei ma le atoatoa. O le Atua e fefulisai ma fetuutuunai Lana pule, e o lua Lana faamasinoga ma Lona alofa, lea sa Ia le faaagiagia ai le sala o le Tulafono ina ua tatou pauu i le agasala, a o le alofa mutimutivale na Ia faasao ai tatou. E le faapea la na alo ona fofoga, lea lava na faataunuu le taui o le agasala, na faamalieina lava lona amiotonu, a o le maeu o le alofa o le tatou Atua na Ia faia ai se fetuunaiga mamao ma le maualuga e le gafataulimaina e le tagata, na Ia faaee uma o tatou agasala i luga o Lona Alo pele e toatasi, Iesu Keriso, na taatiaese Ona mamalu faa-Atua ina ia faia le togiola e suitulaga ai mo tatou o e sa tatau ona oti. Faapei la ona alofaina tatou? Ia faapea foi ona tatou alolofa. O le alofa e alu i lalo, e lavatia mea uma, e le faasili lona tagata, ae fetuunai i le mea e lelei ai le isi tagata, e sailiili ma le loto e faamaoni ma le faalagolago i le Atua. O le faamalosiau lea a o feagai ma tiute ma faiva i totonu o aiga, nuu, ekalesia, ofisa ma falefaigaluega, tatou vaavaai taulai pea ia Keriso ma tauivi e fai Lona finagalo i aso uma e le aunoa. Ia i le Atua pea le viiga nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou vivii i le Atua i le Viiga e 24. 24 le viiga tatou te vivii ai i le Atua. O a tatou talosaga, o le tatalo o le faafetai, faatoesega ma momoli atu o tatou manao i le Atua, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Silisili Ese, lo matou Tama e faavavau, o le Atua na faia le lagi ma le lalolagi, le Atua o le alofa ma le alofa mutimutivale e uma lava lau afio, ua toe alafai mai lou atunuu i lenei taeao, o le aso fou ma le ola fou ua e aumai, ae a le malosi faafouina e faaauau ai a matou tiute ma feau. Matou talitonu i le faatuatua o lo o manuia lo matou atunuu atoa i ona taitai ma ona tagatanuu. Faafetai le soifua laulelei, faafetai i taleni, tomai ma agavaa ua e faaaogaina ai lo matou ola. O le pule faasoa, le tamaoaiga sasaa mai o lau afio i lea aso ma lea aso, matou talisapaia ma le loto faafetai. Faafetai mo lenei atunuu o Samoa o lo matou faasinomaga, o ona laueleele ma lona gataifale, o ona saofaiga e taufaisao mo le malupuipuia ma le filemu o ou tagata. Faafetai o lo o malutia i matou mai faalavelave faalenatura. Faafetai foi i au meaalofa faaleagaga. O lau Afioga Paia, o le malamalama lea i o matou ala. Ua e faaali mai ai lou finagalo, matou te saili ma savavali ai aua lo matou manuia. Faafetai i lou Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili e tau toalua i le matou savaliga faaleagaga i aso uma e le aunoa. Ae silisili la matou faafetai ona o le faaolataga na e saunia e ala i le toto taua o Iesu Keriso, o lou Atalii pele toatasi, o le sa togiolaina i matou. O lona maliu ma lona toe tu manumalo ua magalo ai a matou agasala ma matou saofaga ai i le ola e faavavau, aemaise le mafutaga ma lau Afio pe afai matou te talia lou alofa tunoa e ala i le faatuatua. Tumau pea le viiga i lau Afio nei e oo i le faavavau. Lo matou Atua amiotonu e, matou tautino matou sese i ou luma. Matou tatalo faatoese i lau Afio, auā ua le tusa lo matou tali atu i le alofa atoatoa e pei ona e alofaina ai i matou. Faamagalo i agasala a lo matou nei atunuu, i lo matou toilalo, i lo matou le anaana, i lo matou le faamaoni, pe afai ua faanatinati foi ia matou faaiuga fai, aemaise o lo matou faagalo i lau Afio ina ua faamoemoe i se poto ma se malosi ua matou maua. Matou tatalo ina ia e faamama i matou i le toto paia o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, aoao mai pea e ala i lou Agaga ina ia matou iloa ona salamo ma le faamaoni ae fulitua i le leaga. Le Atua faafofoga tatalo e, matou tatalo mo au faamanuiaga i lo matou atunuu nei, alofagia ona taitai o lo o saili manuia mo Samoa, le Malo ma atinae o taumafai i ai, o Ekalesia o gafa ma lau galuega talai, ae a le faanonomanu, o pulega a matai i nuu ma afioaga, o pisinisi ma Ofisa Tumaoti i o latou faiva. Le Alii e, e leai se matou mea e mafai, e leai so matou lava malosi, ae tautai lau Afio e manuia ai o matou faiva. Alofagia ou tagatanuu, foai le malosi i le tino, le mafaufau ma le agaga. Faamanuia i o matou tama ma tina matutua, faamanuia i aiga, faapea tama fanau o aumau i atunuu mamao aua le sailiga manuia. Matou tatalo ina ia faamaise ma faamafanafana lau Afio i e faanoanoa ona o le mafutaga motusia ma e peleina e tusa ma lau valaau paia. Faamalolo i e ua maua i gasegase o le tino, ia i ai lou alofa ma lou agalelei. Matou tatalo foi mo e o lo o taofia i le toese, fesoasoani ina ia fotuai se loto ma se ala fou, fai lea ma molimau ola i le mana o lou lava Agaga Paia. Le faamoemoe e pei ona sauni atu ai lau Faigamalo faapea le atunuu atoa, le Fono o Malo o le Taupulega o Roma nei, matou tatalo ina ia taitaitama lau Afio ina ia sao mauli ai le faamoemoe, a ia silisili ona maua ai lou viiga ma faapaleina ai lou Suafa. Leoleo i o matou laufanua, ia mamao ni faalavelave faalenatura e ono lepeti ma faaleaga. Faamanuia i le Pasefika, aemaise i le feagai ai ma faigata o suiga o le tau. Le lalolagi puapuagatia i le pule sauā ma le amio le tonu, o taua ma faalavelave faalenatura, faapea faamai pepesi ua fano ai le ola. Na o lau Afio lo matou faamoemoe. Alofagia le au kerisiano o lo o galulue i so o se itu o le lalolagi, o lo o faia le galuega e pei ona e mavaega mai ai, ina ia fai ni soo mo lau Afio, ia maua ni agaga se tele manu o ao, aua lou Malo e faavavau. Silisili ai ona matou tatalo ina ia tupu vave lou Malo, ia taunuu lou finagalo e pei ona folasia mai le vavau, ina ia faavae lau pule amiotonu e ala ia Keriso, ina ia viia ma faapaiaina ai lou Suafa i le lagi ma le lalolagi atoa e oo i le faavavau. Faamanuia i le aufaigaluega o le EFKS TV ma le faiva o le faasoaina atu o lau talalelei i so o se itu o Samoa ma le lalolagi nei. A o fuafuaga o lenei aso i feau ma galuega, na o lau Afio e tau manuia ai mea uma, a ia iu lenei aso i le faasilisiliina o lou viiga. O a matou tatalo ia, faatasi ma le tatalo le leoa i le loto o le tagata taitoatasi, ia faia pea i ai lou lava finagalo, ae le o matou loto. Matou tatalo e ala atu ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, a o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, i le mafutaga faifaipea ma lau afio Agaga Paia e, ia i luga lea ia i matou, ia i luga o Samoa ma lau foafoaga atoa, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.